Bukhuk norok tini o jagao tangi teiwaisa kipilei ba norok o lahara asoknani nangkha. Jeng lahara asokpiman karona kha bro jengno review sirirnai hino ga onekjon to pass tongo ke review rikhangka bro bo fail nai ka fail ro taisa review rikhangka to fail no ongthinai hain bai jenggo sia review nani Haika norok no je review nai hini samani obo norok no sabo kogri kalang thangka. Amo Sikha Mantri no sao review rirnai hinai. Haika norok tabo je o lahara ka somani. Busuk dini pore o norok taisa o lahara asoknani bagai teisi kipili phaipikha. Jeng ekdin poren taisa phaipiu. Haika norok ni bisingo tabo norok ni wan sokma ba norok ni naimung tam. Jin naimung kha jengno review riria oi pass khaiteng. Joto no. Joto no pass khaiteng. Haika norok omo haike lahara asokui tongi phano. Borok norok lahara asokmani mani liya ba norok ni sanmani mani liya ka norok tam khaine. Jeng haipan haiken tongnai amo simia jeng ayang pas khaya ka jeng bini nogo phan thangnai bin noga nawo aro thangoi no jengbo sani nai taibo. Haike phan norok protest khaine. Haike norok ni o jagao je norok lahar ka somani simi ba norok lahar ka somani din onek din ongui thangka salpri ongui thangka. Haike mo haike kasui phano norok ni o jagao sabo phai norok bai malai phaika. Oro phaika SDU masa si phai konga chin teacher rong bo phaio hapan chin teacher rong ko kun sarai kya. Haike norok no SDM ne tamo kogri kalang thangka. Bo kogri o jeng dress ta khainai dress ta simi sao bro jengno pass khainai hiya ka bro review sirinai hu jengno ga jeng review bai mania jengno pass ma khainai bro. Haike kotumani bising tuising saimangkha ba kokthum thumne ron bising tuising saimangkha norok school o thangai khata se khaimani exam norok exam rimani khata se khai hini khana mani obo haike norok o exam rimani khata se khaitana norok tamo mangkha proof jeng mangkha onekjon pass rok to number kom tongo ga bro 24 rok 26 engka 36 engka je kebang mannai 49 rok mannai bro nongko haike fail khai. Haike norok tabo headmaster le tamonai. Jeng bono nayo bo jengno pass khaiteng bo bahai no jengno help khaiteng engka bo amo simia bo jengno kuno si sara ya bo guarantee burimia kinoro no ang pass khaitnai hinai. Haike headmaster le tabo norok bai je o thangnai dino ba jeng koktumani bising tui saiman mani norok headmaster bai thangi malai khaini khina mani. Haike norok afro headmaster bai tam salai phaika. Jeng salai ka sar nang chesta khaipan no chesta yan je ke pan chichung no pass mark khairnai ga sar sawo chini mark sheet change sing kha number homan no ga joto jaga to am hai angla ga mark sheet change sing khang ga taisa nahan pi man bile amo haike bura nahan maya no. Haike tabuk norok bo school ni phai o jagao lahara kaibisa school ni phai norok o lahara asok phailai. Oro kaisa school no tu Dubari High Secondary School no.